Hi lovely viewers, it's me again your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ebeni fye chama mwibikazo basampa mu fya bupuba. Ebeni fye chama. Ebeni chama basampa mwibabika mu fya bupuba. Basike balile pange chipani baonaola PF mulandu wa kanwa kabo baletere tribalism. Nani wingavotera Chimbaka Mbwila? Chimbaka Mbwila aletere tribalism muno mu Zambia. Nani ukampere vote? No more CK political career na ipwa. Apa it's our time mfo ufemise femise pera fwe baliko. CK kutalabwe ero kuteke charo cha Zambia. Mwina alionaula. So lekeni kulalanda pali Zampa. Teo yo candidate ba Chimbaka Mbwili milandu bale panga muri kino chalo ukulatuka emitundu kulaleta tribalism baleka kwa ikarafe ka magogi finshorera ndawa Chimbaka Mbwili wakulire ikapuwa lala fimani ukaweko kwena waini yakukora lala fyo ukaweko kwena ku TV kutumpa iko mabasampensha abaleyo ko basampa nabo nomba ifyo fine fimpoboso sapota nangu sapota abakwa Ibex nangu sapota bamwamali chakazi ababene abayimirira e bantu abakwatama nokukira sampa bantu nafunda kulita pali ifyo baba tabakwata eh nali basefuru batabakwata mano umuntu fyo waona ule chipani cha PF takwata mano te muntu ningatana spare wamfwa tapabo umuntu winga chinda mapali awene mwashinguruka nabo na sampa chinda mapoku chile fifi mpobosa muri nafyo baputi bamapieti abo bamulala kwache na mabakali ngongo eh na sampa chinda mapopali abo abantu tapali ifyo baba kuli nene cha America abo bachabe chabe tapali noni ngapera peace kumususa pengo mwana munono fya bupuwa bupuwa ukubwera fyoko fya bupuwa bupuwa fuma fyo kuzimbabwe uko kusamu kuchite fya bupuwa bupuwa kulasonta inani kanyoyo inani kale biki ali jaka na na kachindo kusamu kona ule chipanyi cha PF te kutumpoko ya bushiru asapota sapota fe mulandu watuma contract taya kabwera ama contract chalipwa nga mwakwata emyoto kasungeni emyoto kesho shine mwakwata ifintu mwakeni nga mu PF fine mwakeni nesungeni bwino tamwakafimone na libiri kuruba lepanga ba UPND tamuyishibe imwe tamuyishibe imwe iyo balepanga kuru na bena ushe bena kuti batemo baikala 23 years ati kwisa abafunya mu buteko baikala 23 years kwisa abafunya mu buteko nani wabefi kupanga ekintu ikyama nokubula omuntu uli background sampali background muntu wakwata amano eh ivyo fine mumusulire fe mwarachindira PF yarajamina mwarasumina mukesa atota mukesa afukama eh tukafira okulasoshanya mukala ipusha bya cyabaye bali tumba eh kiwaka alijaka alijaka yo ikapwaga alijaka mfo abaza mpawolera ndaninkweba ninkupromota bakuchati wali bachira mano ako ka ground yakana kasuka kamagogi murangumbwisha buno tukomedya alimo babirimo ati mukaba ku Muvi TV okay nkamitumilako kakora kola kwina nkangungu fyo nkamyebe fishinga wamfa mwamfa tumagogima kutumpa ground ureba general chini janki pali general na Mao Sampa janki niwesa mwandu Maozi aranonyerere general tanonyerere so janki niwesa nulonwa nyerere boss wenu wewe noyo uyu Maozi e janki tutu ula wite general kwa wati janki chiwe wite janki Maozi boss wenu wewe kutumpo ka ka kanani ka ground na yoyo. So. Nomba abo bene osapota ni ba wiso, ni ba noko, e bene ba PF. Abo bene osapota ulepokolola. Abo bene balemoneka ukweba ati yo kwena ulebatifenda. Ni ba noko, ni ba wishinwe. Sampa ni ntungulushi iyafumaluka. Nalimucita assess. That's why nebo nga natemwa leadership nimutemwa. Sampa nalisangamo maturity, leadership isuma muli Sampa. Waumfwa? Nalisangamo leadership isuma sana muli Sampa. Nalisangamo umuntu ukukwata amano napashanya na bantu abali abo bonse abashinguluke balungu namona chapata pali. Elo fo twishilesanga ukuti ichipani chinga tatingasendwa na Sampa. Tapali nero umo ukasenda ichipani cha PF. Bonse abaimina mu chipani cha PF abo mashiru ayafurungana. Mushabosa rapota, abosa pota ebakwata amano kuchila Sampa. Nangu abo bena ebachindama kuli iwe. Pantu icho olepokolwela iwe nawe ishiba chimo icho bakuchitira. Ngolepokolora balungu nawe ishiba kuti bali kupere contract. Nangu bali kutira directive kuli fimo. Nangu ali muri connection ya fimo. Pakuchule yasamu akanwa kobemo chachela. Umuntu pakula defender, chishu le defendera ngatakukwete interest. Ni bawiso. Balungu ni bawiso. Nangu yo wine alichaka na kachinda ni lupwa wobe. Nangu yo wine nanikani rubinda ni family yobe. Pakuchule samu kulabo sapacho ni banani kane nani kane Sampa. Inkulondolwela Sampa ni ntungulushi yafumaluka. Aze chama America ndi pa ground ukumono kweba chi uyu muntu ali pa ground chine chine. Ukwabula Sampa. Ero fine mule mu chief ati mwaiche. Sampa alipitepo mwapitira. Sampa ni politician wafurungana kute politician wansala Sampa. Aya ma politics mwakwata ya namba te akwata akwata smart politics. Akwata ma politics yabasatu. Akwata vimpobosa mwaisa no mufimbila. Mulesa mukutura makondo mukulitsa ruchiufya mwabule miti ya tax baba shetani imwe. Mule bifye shina lya kwasa lya kwa chiufya imwe. Tekutumpo. Mwaisa mukutamfya abantu mu chipani cha PF kwa mukubatamfya imwe ba shetani imwe. Kubatamfya mu chipani cha PF mwabatamfya bonse bamoneke fipuba. Ero omuntu waisa lero waisa mukwikala panga ndese akwati amako kutira abeshire mukumusunga. Yabwera soko sokoleza awo mwandi mwali baba ntona ku Western Province kwali baba ume bambula mano fipuba awo mwandi fyali fra Western Province. That's why baiche imwe ni ba mzungwani kondemu ba Eastern. Mailo walandefi ero walandefi mailo waimina ba UPND mailo wasangona ba UPND nombala ngulimfwa tewashibe kuwafwira pamulandi wa bwororo mwe batebera papa kunasi warapulo bwara mwateye mbera mwabera mutata. For some time tunashitira fye tunashitira fye bene fye mutupia twabuchushi twashita tuleno fwe bene natwikara natwishiba rapo twikere fwe bene natwishiba noti mailo bakuitiroko mailo bakuitiroko mailo bakuitiroko mailo wapontero mailo wapontero muri type ya shari basoko kanshi basoko oro kumipa imwe is very easy okumipa basoko imwe mwalite mwisho munguru mumuto wali fulani no stance tata weso chalo ichi chalo chiladika ichalo lifupa kukora kutakofe wachisha nga munguru mumuto nga wafula mukasha abana bala bene mwafyere nombalile balechula bada pamulano kai balamona ati ichi chipo mailo tukachita mailo tungachanwa chikema nokuyaponta nokutefyaso mulekwata stance as a man. That's what we mulapontela maosamba mailo tukomva ati mailo muli kuli maosamba mulapontela abantu nga namushati mitima shenu imwe tashaba sana tashakwata stance. Naba maosamba nalibebera ati miya mu supporter for mu supporting wakwachimba kambwiti nomwine knows sampa kuti yes papa kunasizi supporter wakwasike adishwa ifwe vutwapa fo muntu kumwera povati awe boss pali ino chitawe nendinoyo kwewo muntu ifishinga kusuma ngale fo kupatira pa fishinga noti kulabepo muntu pamulandu wakuchitira kali mwakabwalwa pamulandu kali mwakuchitira obwali ola pamulandu wakupera karupia awe ne boss nishi ni maro data kupere kumbiwa kupera wataninga kalobefo kafo in politics sungo mukosho burungu takwashupa. Mona yo chidike wilabikako bakambwili kufya bupuba wamfa fyo nakwebyo fine olo wikabwekeshapo ata bakambwili batume foni yanshi nangu bomani batume foni yanshi mulechuishamo fya bachawe na ground fyo ndokweba. Chungulo Salome chungulo. Anyway, imwe kazi lucero ko mwabomba shani mwashibuka na shani. Awe abantu nabalanda abengi mwandi bachilaisa kuma inbox. After incident ya yesterday ya kwa Chanda. Ah, abengi nabalanda ati kwati barafu mapofi bakulaenda fe one by one. Nangu twingala. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.